estamos hablando de una ciudad, estamos hablando de elementos que caracterizan esta ciudad. Santa Clara, durante estos 100 años, está caracterizada por el Teatro de la Caridad, por ejemplo, está caracterizada por el Buzo Perico, está caracterizada por el Niño de la Bota, está caracterizada por el Fuerte de la Cruz. Hay una serie de elementos en la arquitectura, en personajes de la ciudad. Ahora, durante estos 100 años, toda esta característica de la ciudad ha tenido sonido. Y ha tenido sonido porque durante 100 años ha existido la banda de conciertos de Santa Clara. Tenemos en la ciudad de Santa Clara una institución cultural que es orgullo de nuestra ciudad, la Banda Municipal de Conciertos. Esta banda está casi ya al cumplir 100 años de fundada, es decir, que fue fundada el 10 de octubre de 1902. El primer director fue Pablo Cancio, un espirituano que, auxiliado por Daniel Vázquez, crearon la primera academia y la primera banda infantil, que el 10 de octubre de 1902 salió en su primera actuación. Esta banda, bueno, continuó una tradición que ya había comenzado unos cuantos años antes, porque la creación de las bandas es una influencia hispánica que tenemos nosotros en la cultura cubana. Después de haberse ido ya retirado las tropas españolas de aquí con el cese de la guerra en 1899, pues esos músicos que ya se habían formado aquí se empiezan a integrar y surge la banda juvenil, que es la que surge en 1902. En 1909 comenzó como director de la banda el maestro Domingo Martínez Sorondo, un experimentado músico español que estuvo 42 años al frente de la banda y que fue sustituido en 1951 por Agustín Jiménez Crespo. Hacemos notar que estos dos directores crearon una escuela e hicieron un trabajo de repertorio y en la agrupación musical que fue muy notorio. A Agustín Jiménez Crespo lo sustituye Augusto Suero Reguera y a Miguel Ángel Benítez. Miguel Ángel Benítez, Rafael Estrada Espinosa le continúan y desde 1979 nos encontramos nosotros al frente de la banda. La banda está formada, como ya dijimos, por 40 músicos y casi todos son graduados, o del Centro de Superación para la Cultura, o de la Escuela Vocacional de Arte, o de la Escuela Nacional de Música. Siempre ha sido una escuela la formación de esta banda, porque también ha formado educandos, que son personas que quieren acercarse a la música, pero que no han estudiado como tal en una enseñanza artística y van de aprendices y logran después formar parte de integrantes de esta banda. Integran el repertorio de nuestra banda más de 1.500 obras de diferentes géneros, desde lo que la música llamada culta hasta la música llamada popular, hasta lo más cubano y hasta lo universal.
fantasías, selecciones, sinfonías, movimientos de sinfonía, polcas, oberturas y popurrí, música folclórica latinoamericana, música lírica cubana, infinidad de danzones, música de todo tipo popular. Nuestra banda tiene una tipicidad que es que ha respetado a lo largo de la historia de sus tantos años de fundada un repertorio característico de banda. Pues ella toca géneros de la música de concierto en arreglos para banda. También han unido de una forma muy interesante los arreglos de esta banda, la música popular cubana, tanto danzones, contradanza, todos los géneros de la cancionística cubana, así como la música española. Son muy típicas en estas agrupaciones la interpretación de los pasodobles, y es una factura que ellos hacen muy buena y que la dirige Manolo, su director, con mucha seriedad y mucha sobriedad, este género español. Esa tradición de la retreta en el parque, que se creó en 1827, se mantuvo y la tenemos hasta la actualidad. Es una tradición más que centenaria, donde siempre la banda ha participado a interpretar música internacional, música de autores famosos, música de autores cubanos, marchas, y ha hecho una tradición de sentarse en el parque a escuchar música. Cada vez ha ido cobrando pues mayor prestigio, mayor auge. Es una banda que nacionalmente, cuando va a los encuentros de bandas, pues tiene una aceptación por ese repertorio tan amplio que tiene, no solo ya de la música clásica, de autores nacionales como internacionales, sino de la música popular también.
trabajado como director artístico en varias ocasiones con la banda. Defino que, para mí, ¿no?, son la agrupación, la institución más seria con la cual se puede trabajar aquí en la ciudad. Son músicos excelentes, muy disciplinados, con un rigor muy grande de su oficio. Hemos tenido grandes experiencias, hemos trabajado en aniversarios de la ciudad, hemos trabajado aquí en aniversarios del Teatro La Caridad, y este sonido de la banda que está presente desde la fiesta, creo que caracteriza y define al Santa Clarita. Muy seria en la interpretación, muy rigurosa ya desde el punto de vista del respeto a la armonía de la música, al sentido rítmico, al sentido melódico y sobre todo al sentido estilístico. Que se hace música cubana, genuinamente música cubana, a la vez que se hace música de la llamada de concierto, pues también respetan este estilo, ya sea del barroco, del clasicismo o del romanticismo. La banda hace, como es lógico, interrelación con las demás instituciones. Por ejemplo, son frecuentes nuestros conciertos en el teatro, en el museo, la Casa de la Ciudad, interrelación con la Casa de la Cultura, con las distintas instituciones. Independientemente de eso, con los consejos y organismos, desarrollamos también una labor, así como conciertos didácticos. Trabajo con distintas escuelas, con centros de educación superior, y son frecuentes las galas con organismos e instituciones como la Escuela de Medicina, la universidad, etcétera, que han ocupado siempre nuestro tiempo de trabajo en cosas muy provechosas para la población. Y se han ido formando generaciones y generaciones de músicos en la banda que también han integrado después la Sinfónica de aquí de nuestra provincia, de Villa Clara, y otras agrupaciones e instituciones culturales. A medida que ha transcurrido el tiempo, en nuestra banda han ido acercándose un grupo de jóvenes que, formados por las escuelas de arte, y que forman en la realidad hoy la mayoría de nuestra agrupación, que consideramos que a pesar de que la banda en todos sus tiempos ha tenido una calidad muy notable, en este momento su nivel técnico está a muy buena altura.
Creo que esta banda, este grupo de músicos, han sido el sonido de la ciudad. Y durante todos estos años han aportado con su música, han sumado con su talento, pues una característica que nos define a los santaclareños, que nos hace parte de una tradición, la tradición de oír todas las semanas la banda en el Parque Vidal, la tradición de tener una ciudad con música.